Ne, peb hais zaj dab neeg no mas yog zaj dab neeg thaum ub es yog Tshiab thiab Ntsoov nkawd ob kwv tij no mas, thaum mas lawv txiv mas hu ua Ntsuag no ces txom txom nyem ces poj dab tuaj yawm tshauv, ces Ntsuag hais tias, Poj dab, kuv tsis pub koj yawm tshauv. Me Ntsuag, koj cia kuv yawm tshauv mus ua tiab, tag kis koj sawv ntxov ntxov tuaj rau pem dawm. Nim no tuaj ib tug me npauj, nim no tuaj ib tug me ntxuam xiav xiav no ces koj txhob yuav. Tuaj ib tug me ntxuam diab diab ya plawv plawv tuaj ne koj txhob ntes. Tuaj tus thib peb tuaj ib tug me noog ntxuam ya tuaj tus me dawb paug tuaj tus me dawb dawb no ces koj tsawv nthos. Ces koj thiaj li tau poj niam coj los yug ncauj yug log. Ntsuag thiaj li tias, Yog li ces yawm los yawm ces yawm yuav tau ib kawm tshauv ris lawm. Tag kis ces yawm sawv ntxov tsees os, mus nyob pem lub niag dawm es khwv khaws loj loj, ces mus nyob kiag me ntsis hnub tawm plaws ces ya plawv plaws ib tug me ntxuam xiav xiav tuaj, ces yawg tsawv nthos tau, ntsis tuaj tib tug, tuaj tib tug hluas nkauj ceg tawv puj puav tuaj. Tias, Yawm dab, koj puas pom kuv khoom? Kuv tsis pom a. Yog koj tsis pom kuv khoom no kuv ua rau koj saib yom. Koj yuav ua los ua. Xob zog luaj hauv toj, xob zog luaj hauv pes ces Ntsuag ntshai ces tso plhuav ces cov me ntxuam xiav ya plaws lawm ces lawm niag ceg tawv puj puav lawv qab lawm lauj. Tso tib me ntsis ces tuaj tib tug me ntxuam liab liab tuaj ces tsawv nthos tau. Ib ntsis ces tuaj ib tug niag hluas nkauj dig muag ntub tuaj taum rab niag pas nkawd nkuav tuaj. Yawm dab, koj puas pom kuv khoom a? Kuv tsis pom a. Yog koj tsis pom no kuv yuav ua koj saib, yuav ua los ua. Xob zog luaj hauv roob, xob zog luaj hauv toj ces Ntsuag ntshai ces tso plhuav ces tus me ntxuam liab ya plaws lawm thiab lauj. Ces lawm tus niag dig muag ntawd ntuag dig rab niag pas lawv qab lawm. Lawm kiag me ntsis ces ya plaws ib tug me ntxuam noog dawb dawb, ya plaws plaws tuaj. Ntsuag nthe nthos tau me ntsis ces tuaj tib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj tuaj ces tau tias, Yawm dab, koj puas pom kuv khoom yav tuaj mus? Kuv tsis pom. Yog koj tsis pom no kuv ua rau koj saib, koj yuav ua los ua na. Xob zog tsis loj, xob zog tsis loj, xob zog tsis loj ces luaj qhov qub ces quaj dhev lauj. Quaj dhev ces ua Ntsuag ntej los lauj. Los ces Ntsuag coj ua poj niam lauj. Coj los ua poj niam ces los ua neej tau ob xyoos ces tau ob tug me tub. Tus hlob hu ua Me Ntshaus, tus yau hu ua Me Ntshiab. Ces Me Ntshiab thiab Me Ntshaus no ces niam niaj hnub mus ua teb ces niam txiv nraug ntsuag nws txiv zov ces niaj hnub muab tus me noog ntxuam ntawd saum qhov raj los ces tso ya plaws rau tod luag ib tsaug, tso ya plaws rau pem luag ib tsaug. Ces pheej tso ya ib hnub ntxias ob niag me nyuam ces me nyuam twb tsis nco qab noj hmo ces kiag kiag li lawm. Ces cov niag mus ua teb ces tiag tiag koj niam, koj mus ua teb koj nqis nqis kuv ho mus ua koj los zov me ntshiab teb me ntshoo mog. Koj yeej mus ua los mus kuv los zov los mas no ces niag niam thiaj los zov ces niag txiv nraug nroj ntsuag mus ua teb lawm. Ua teb ces ob niag kav tod ces txawm hais du ua tab ua tauv ua tus hlob mas txawj zog tus yau nyuam qhuav yog tias paub lus yuav luag txhij thiab xwb ces quaj tas li, quaj tshem niag niam tas li tias yuav me noog, yuav tso, yuav me noog, yuav me noog los tso. Es cas neb yuav quaj tag npaum li no es me noog nyob qhov twg na? Me noog nyob saum saud, nyob saum saud. Saum zoj saum lub qhov raj ntawm txaj lawm saud ces txiv nraug ntsuag muab tso rau saud ces thiaj mus muab kiag tau los ces tiag tiag tso plhuav tod ya plaws me nyuam luag ib tsaug, tso plhuav rau tod ya plaws me nyuam luag ib tsaug. Ces kiag kiag li ces tos niag ntses quaj los nws muab kuv yam me khoom no coj los ze tsis rau saud tso niag qhov tod thiaj tsis quaj. Ya plaws rau pem luag ib tsaug, ya plaws rau nram qhov rooj tag luag ib tsaug, ya plaws tom qhov rooj txuas luag ib tsaug, muab qhov rooj kaw tas. Ces maj no ces ya plaws ces chaw nplo ib lub qhov tsev lawm. Lawm ces tus niam mas hu ua niam Nkauj Ntab Ntua no. Txiv nraug ntsuag ces mus yuav niam Nkauj Ntab Ntua los ces npaj no ces thiaj tias ob niag kav tod deb nyob mog. Niam yam khoom lawm ces niam yuav npoos na mog, neb zov tsev os no ces plhws kiag me nyuam taub hau tag nrho ces niam lawv qab liag lawm lauj. Niam yam khoom ces yog tus me ntxuam ntawd ya ua ntej lawm ces nws nyob tsis tau ces nws mus lauj. Kuv yam me khoom lawm ces kuv yuav mus lawm mog no ces niam plhws taub hau kiag tseg tag nrho ces niam raws niam tus me ntxuav lawm lauj. Ib tsam tsaus ntuj los txog txiv nraug ntsuag los txog qeb npua quaj ze qees ho tsev su tsaug niag kav tod mas quaj quaj qhov muag liab tag nrho. Ces niag txiv nraug ntsuag thiaj tias tsov tom kav tom no, me ntshiab teb me ntshaus, tsis tsim txiaj. Neb yuav muab tus me, yog koj niam dua twg lawm? Kuv niam raws me noog noog lawm. Koj niam raws me noog noog lawm? Kuv niam raws me noog noog lawm. Wb quaj quaj, wb qhia wb niam muab saum qhov raj saud los tso ya ces chaw qhov tsev ces kuv niam pais lawm. Tsov tom no mas neb mus raws neb niam mas txawm mus ntag, neb tsis mus raws mas neb tig ua peb ya lub ob ya neb tua kiag ntag ne. Ntiv no na tas tseeb os no ces niag txiv nraug ntsuag muab yuam cia ob tug me kwv tij, ob me ntshiab teb me ntshaus, ntshaus loj zog tsheb yau zog ces tuaj lawm ob tug niag tawv toov lawm, raws qab lawm. Raws raws mus ces raws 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 mus ces thiaj mus no txog ntawm lub hav dej ces tus niag roob ris tuaj tawm tuaj haus dej ces ntsis no ua tiag tiag yuav tshuav qhov dab ne yog ces nws raws rawv mus ces niam tus me ntxuav hle tau ob tug me tis noog poob ntawm kev ces Nws khaws tau ces nws nim no ua ib leeg ib tug me tij noog ces yog niam, tus me noog ntxuam ntawd hle ob tug me tis tseg ces nws khaws tau ces zoo zoo nkauj ces nws raws raws nws niam mus ces mus txog tom Suav zos ces ib tug yawg Suav kws hlau ntaus ntaus hlau ces mus ntsia ntsia nim no Suav ntaus hlau ces yawg Suav txawm tias, Me nyuam Hmoob quaj tawv no pheej nqa ob tug me tij noog ua dab tsi tshua ntia ces tshua ntia tu tshua ntia pov hlawv ke ces, Yawg, ob niag ntsiab teb nrho kuv ces quaj lawm. Quaj dab luas ces Suav ntxias li cas los tsis ntsiag. Tsoo qe rau noj tas, txhiab nqaij noj tas los quaj tas li. Pheem Suav tas li xwb ces Suav tsam tas ces Suav ntaus hlau tias, Ob tug me nyuam, es nej hu li cas? Wb tus hlob hu Ntshau, tus yau hu Ntshiab no. Txhob quaj, kuv mam ntaus ob rab ciaj rau neb. Kuv mam ntaus ob rab ciaj rau neb, neb mus ntsib neb yuav tuaj mus dab tsi, wb raws wb niam tuaj mus. Neb mus ntsib dab tsi ces neb tais ces kom lawv qhia ces neb thiaj raws tau neb niam nawb. Ces Suav ntaus tau tus tij laug rab ciaj loj zog, ntaus tau tus me kwv yau rab ciaj yau zog. Ces ob tug tias, Yog ntaus tau wb no wb thiaj ntsiag. Ces Suav thiaj ntaus tsuag tsuag ces tau ob rab ciaj rau Ntshiab thiab Ntshau nkawd ces tus kiag ob tug taub hau ces, Neb mus ntsib dab tsi mas neb muab kuv rab ciaj no tais mas lawv thiaj qhia nawb. Lawv thiaj qhia neb niam rau neb nawb. Neb tsis tais mas neb tsis qhia mas neb tsis pom neb niam mas neb tsis muab tua pov tseg na me tub na. Ces dai kiag ob rab ciaj, ib leeg ib rab me ciaj ces taug niam qab lawm thiab lauj. Taug tau mus pom cua nab nim no tib, pom ib tug niag cua nab, pom ib tug niag nim no ua, pom ib pab ntsaum nab hla kev no mus tias, Ntsaum nab, neb puas pom wb niam tuaj lawm? Tsis pom a. Neb pom mas txawm pom ntag, tsis pom wb muab tais ntag, tsis pom. Tais kaus ntsaum nab duav ces ntsaum nab duav yuav tu tiag li tuaj tog ces ntsaum nab tog ces, Pom lawm, neb niam nyuam qhuav tuaj rau tod lauj. Tso plhuav. Tau mus ces mus mus ces pom tus niag cua nab ces, Cua nab, koj puas pom wb niam tuaj lawm? Koj nyob tom kev no. Tsis pom a. Tsis pom tiag los? Tsis pom. Deev tuaj tog tais nkaus cua nab ces qhia txawm qhia tsis qhia ces muab cua nab tais kom tus cua nab rub ntev ntev ces, Yog cua nab yuav tu ces thov los thov los thov los. Pom lawm, tuaj lawm, tuaj lawm. Tso plhuav ces cua nab thiaj tus ntev ntev. Raws raws mus ces pom tus mos sia nkag nkag ntawm kev los tho tho qhov ntawm kev, yuav qhov ces, Mos sia, koj puas pom wb niam mas? Wb niam khiav tuaj lawm, koj nyob ntawm kev koj puas pom? Tsis pom a. Tsis pom tiag los? Tsis pom. Tsawv tho li tog ces muab mos sia rub ces duav yuav tu lauj. Ces zaum no ces mos sia niag duav thiaj me me ces yog tsiab teb nkhaus nteeg tos muab rub ces yuav tu lawm, Tso kuv, tso kuv, tso kuv, kuv khwv koj qo, koj niam nyuam qhuav tuaj dua ntawm tod lawm. Tso plhuav ces mos sia niag duav thiaj yuav tu. Qhov me los tuav ces rub tiag ces tu ces tso ces mos sia thiaj ciaj ces mus lauj, mus mus txog tom yawm txiv lub pas dej haus ces pom tus roob ris nyob tod ces, Roob ris, koj nyob ntawm pas dej no koj puas pom niam tuaj lawm? Kuv pom kawg los mas, yog neb muab neb cov riam rau kuv ces kuv qhia rau neb os, neb thiaj li mus nrhiav tau neb niam lawm. Neb yawm txiv lawv txuj ci hlob hlob li na, yog neb tsis muab rau kuv mas kuv tsis Qhia mas neb mus raws tau yawm txiv muab neb ua ntxuag dej ntxuag cawv lawm. Ces mas tub tsis, koj qhia rau wb, koj qhia rau wb tso, wb muab tab cia rau koj xav tub tsis, wb mam qhia rau koj. Koj niam yog qub tub ntxhuab, koj niam tus me ntxuam ntawm no ne, dej tsis ntub ntsuav nrog npis lawm nyuam qhuav dua ntais tom tsev lawm xwb lauj. Mas hais rau neb ob tug kwv tij, ntshe tib me ntshauv, nim no neb muab ob rab cia rau kuv ces neb yawm txiv mas yog zaj laug, mas lawv txuj ci loj loj li lawm. Neb mus txog tsev mas koj niam mas dua tom yawm txiv lawv tsev lawm ces neb mus txog tsev os. Nim no lawv mus ua teb los zom zaws no ces yog nim no mus ntsib tus niam laug Tshis quaj lawm les los mus no ces niam laug Tshis tias, Ob tug me tub, neb tuaj los? No ces, Wb tuaj dab laug hlob, koj mus teb los los? Ib me ntsis lub niag cib laus ntos lawm lam no ces tias, Me tub, neb tuaj los? No ces, Wb tuaj niam dab laug, koj mus teb los los? Ib me ntsis ho nim no ib lub niag vaj loog ntog lawm lam no ces, Me tub, nej tuaj los? No ces, Niam tais, wb tuaj. Tus no mas neb niam tais ib ntsis rab niag dauj tig ho txawj nthau nthwv los no ces tias, Me tub, neb tuaj los? No ces, Wb tuaj, yawm txiv koj mus ua teb los los? Tus no yog koj yawm txiv os. Nej paub ne mas yawm txiv nej thiaj tsis muab nej ua ntxhuav dej ntxhuav cawv. No no ces ob tug thiaj li muab ob rab ciaj rau roob ris ces ntshau rab ces yog rab sab xis, ntshiab rab ces rab sab laug ces ib rab loj rab yau zaum no roob ris, ob rab, roob ris ob rab ciaj ntawd ces ntshiab thiab ntshau nkawd ob rab es suav ntau hlau ntau pub os. Roob ris thiaj muaj ciaj. Mas ces thiaj li tau mus txog tom tsev ces nws niam nyob tom tsev ces nws niam tias, Me tub, me ntshiab thiab me ntshau, neb yuav tuaj dab tsi os? Ua niam, koj cov me noog los lawm, ua ib los txog ua ib yuav muab wb tua pov tseg, wb tsis tuaj ces ua ib muab wb tua pov tseg kiag ces ua ib yuam qees ces wb thiaj raws koj tuaj lawm. Koj tsis muab wb tua pov tseg neb thiaj tuaj los? Ua ib muab wb tua pov tseg wb thiaj tuaj, neb tuaj tsis li txuj ci hlob hlob li mog. Yog zaj laug tus ntxhais ntxawm niam nkauj tab ntuag lauj, ces ib me ntsis ces nim no ib me ntsis ces ntog lawm lam lub niag tib laug los ces, Me tub, neb tuaj los? Wb tuaj niam dab laug, koj mus ua teb los los? Ib me ntsis tus niag daum tuav ncuav tuav ntawg nthwv los txog, Me tub, neb tuaj los? Wb tuaj dab laug hlob, koj mus ua teb los los? Ib me ntsis tus niag daum tig txoom nthawv nthwv los txog ntua tias, Me tub, neb tuaj los? Wb tuaj yawm txiv, koj mus ua teb los los? Ib ntsis lub niag vaj loog ntog lawm lam los txog tias, Me tub, neb tuaj los? Wb tuaj niam tais, neb mus ua teb los los? No ces ua hmo tej tag rau ob tug me nyuam noj ces niam nkauj ntab ntuag, yawm txiv lawv puag chaw kiaj rau tom hauv plag. Rau ob tug me tub los pw, nej los pw qhov no mas, nej los pw qhov no cia li yuav pw. Niam nkaum ntab ntua nws niam, muab me ntsaum los puab kiag ua ib rab me koob, muab me ntshiab puab kiag rab me koob rhe kiag ntawm ntiag tsho. Ces mus nrog niam pw lawm ces yawm txiv neeg noj hmo tag nrho, zej zog ntub ntsiag zog ces niam tais sawv los rauv tib tsaj tau rau pem yias thawj tsheb yias diab tib toog ces niam tais nqa tib lub cib laug ces yawm txiv nqa tib rab daus teg ces nqa tib rab hlau ces los mus tshawb ces tsev tom lav ces cas tsis pom lauj. Tam tseeb nyob qab tib me dauj ua nws zos laus hu zos cib laus coj mus pov tom yias ua ntsuag dej ntsuag cawv mas ka tom no. Puag ta twb los pw qhov no lus tij mas dau twg zaum no koj niam, ntsia qab cub qab cai nrhiav qhov txhia chaw tag tsis pom lauj. Ces nws niam thiaj tias neb saib me ntsis tib me ntsaum kuv yawm txiv li tsis tsis li mog. Thiab thiab ib hmos tsis pom yawm txiv rov mus pw lawm ces kam ntoo txoos muab pov rhees rau ntawm tag ces ob rab me koob pov rhees ntawm tag ces ob tug pw ntawd ces yawm txiv sawv los txog ob niag ntshiab teb nroog sawv tsees ntawm lav. Yawm txiv wb pw qhov no es no ces txiv tias me ntsis tib me ntsaum ob tug me nyuam, nag hmo es ntshai tsam neb tshaib plab, yawm txiv ua tau ib qho mov hu neb sawv los noj na, yawm txiv niam los nrhiav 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 qhov txhia qhov chaw tsis pom ne, wb yeej pw wb qhov no es yawm txiv. Yawm txiv twb nrhiav tag me qab cub qab cai nrhiav tag tej nyuag ko tshawb tag tsis pom, wb yeej pw wb qhov no. Tag kis ces yawm txiv lauj, wb yuav tuaj ces wb yuav tau thov koj ces wb yuav coj wb niam rov qab. Tsis tau, pw peb hmo tso, yuav coj mam coj. Hmo thib ob ces kho chaw pua chaw rau ntawm tag ces ua hmo rau noj tag ces ob tug me nyuam los pw qhov no mas tag kis neb mam coj neb niam mus. Noj hmo tag nrho ces niam muab puab kiag ob tug me ntsaum nkag saum ru tsev ces yawm txiv rov los nrhiav thiab lawm. Nrhiav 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 nrhiav, yias liab tib plaim ho niam tais nqa lub cib laug ho yawm txiv mas tib rab dauj tib rab hlau mas dauj ces hu zos rau ces los pov rhees tom yias. Muab nws kib kis nkuav ua ntsuag dej ntsuag cawv xwb nws tib pluag nkaus los mas koj niam dua twg dua tiag na. Nrhiav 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 ib hmo yuav kaj ntug tsis pom thiab nws rov pw ces yawm txiv teeb tees pov rhees tom tag kaj ntug yawm txiv sawv los sawv tsees tod los thiab. Yog, ua cas neb pw qhov twg nag hmo yawm txiv sawv los ua zoo siab kom neb sawv noj hmo tsam neb tshaib plab na, me ntsis tib me ntsaum. Wb yeej pw wb ntawm no es yawm txiv hu yog tej ntawd koj ces yawm txiv twb los ntsog tas lawm ne, koj los ntsog tas wb pw qhov no es. Yawm txiv yog li ces wb yuav coj wb niam mus. Ces tsis tau, neb mus duaj ib daim teb peb roob peb hav rau yawm txiv tas, mas neb yuav coj neb niam mus mas neb mam coj los mas. Quaj quaj rau niam tias niam, yuav ua cas wb duaj na, wb ntov tas peb roob peb hav ntau, me ntsis tib me ntsaum, neb kav tsij ua ntej mus ntov, ib ntsis niam ua tau tshais siav niam mam ris tshais tau rau neb noj mog. Ob niag nqa ib niag nrab txuas ib niag nrab taus lauj, ces mus tau peb roob peb hav teb ces rau nim no ntshe teb ntsoov nkawd luaj lawm. Ob tug mus luaj ib tag kis ces luaj ib nyuag chav tsev nto nto ntoo khi nom khi kaw vau ob peb tus nyuag xwb lawm. Niam txiv tsheb tuaj txog tias, Me ntsis thiab me ntshau, neb luaj teb qhov twg lawm es los noj tshais niam txiv tuaj lawm? Niam, wb luaj teb tom no, wb luaj tau me xwb es wb nto nto ntoo tib tsis vau, qais tsis los noj tshais, neb mus cuab nas cuab noog, niam mam tuaj ntov thiaj tas mog no ces tsheb teb ntsoov noj mov tas ces ob tug mus tua nas tua noog lawm lauj. Ces niam nce los nram tsag ntxuv ces niam xuab cuab dam cuab dub tsau tib nti qab ntug tuaj ces nplawm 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 peb xyoob peb hav nroo dam tag nrho ntsoog tib ntxaws ua nws ncaim lais tag nrho lauj. Ces niam hais tias, Neb tua nas tua noog ib chim tsaus ntuj neb mam los es niam rov lawm tsev lawm mog no ces niam rov los lawm ces ob tug cuab cuab tua nas tua noog yuav tsaus ntuj ces mam los txog tsev. Mam ris taus ris txuas los txog ces yawm txiv tias, Yawm txiv, wb twb luaj tas lawm a, tag kis wb coj wb niam mus, neb lam mus luaj tas peb roob peb hav ntoo mus nyuag kas no. Pog yawm txiv tso tshiab mus tshuaj tso seb. Tag kis yawm txiv thiaj tso kiag ob tug tub qhe mus xyuas tag nrho peb roob peb hav ntoo tsuas tias vau tag nrho lawm. Los txog ces, Txiv, ob tug me nyuam luaj tas li, yuav tso niam mus. Yawm txiv, wb luaj tas ces wb yuav coj wb niam mus yom. Tsis tau, tag kis neb mus hlawv tso lawm, hlawv kom kub tag nrho tso es neb yuav coj neb niam mus los yawm txiv mam tso rau neb mus. Ob niag me nyuam quaj quaj tias, Niam, ua cas hlawv? Tshiab thiab me ntshau, neb ua ntej mus hlawv es kuv mam ris tshais tuaj rau neb noj mog. Ob niag ua ntej mus ces qas tw taws mus tshuab tshuab ob peb lub ncauj, tau ob tug qhov muag liab tas ces tsis ciaj lawm. Rau kub tau yuav ub tau nyuag no tej nyuag mlooj qhuav do peb dig xwb. Tag tshais ces tshav ntuj tuaj ces niam mam nqa tshais mus rau no ces tias, Me Ntshiab thiab me ntshau, neb mus hlawv teb rau qhov twg as? Ua niam, wb hlawv tom no es twb tsis kub es kub tej nyuag mlooj qhuav qoj ncig xwb es wb qhov muag liab tas lawm, qas tsis los noj tshais mas. Niam ris tshais tuaj lawm, neb los noj tshais, neb mus tua nas tua noog lawm puag pem hav zoov es niam mam hlawv mog. Ob niag tua nas tua noog lawm ces tam mas loj zog lawm lauj. Loj zog lawm ces niam tuaj txog ntua niam ris tag lawm rau nram plawv teb ces niam nce los nram tshav ntxug ces xuab cuab daj cuab dub niam nkauj ntab ntua, xuab cuab moj pob li kaw nplawm ntuj ntws qab ntug tuaj ces ntuj tsaus nciab ces